Hari ini saya nak share mengenai homoseksual dan kisah dari Nabi Lut alaihissalam serta kaumnya. Dalam Injil, seks sesama jenis disebut hawa nafsu yang hina, hubungan yang tidak wajar dan perbuatan yang sesat. Juga orang transgender dan penganiaya tidak dapat mewarisi kerajaan Tuhan. Sebab semua itu dalam Injil yang sering berubah-ubah pun mengharamkan, sebab ia bercanggah dengan fitrah, normalisasi manusia, kebiasaan hidup berpasangan. Allah telah membuktikan dengan kisah Nabi Lut dan kaumnya di kota Sodom yang ditenggelamkan dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dan meninggalkan bukti dan peringatan untuk kita semua di akhir zaman ini. Di mana dahulu Nabi Lut alaihissalam bertempat, iaitu tinggal di sebelah timur Palestin, iaitu Palestin di bahagian atas, Mekah dan Madinah di bahagian tengah, dan di bawah adalah Yaman. Tempatnya di Kan'an, dekat kota Sodom. Penduduk desa tersebut memiliki perilaku yang sangat buruk dan hanya kemungkaran sahaja yang mereka lakukan. Mereka terbiasa berbuat keji dan menyalahi fitrah manusia yang sehat, iaitu dengan menjadi kaum homoseksual. Umat Nabi Lut alaihissalam tersebut sangatlah terbalik fikiran mereka dan hati mereka, sebab bukan kaum wanita yang mereka sayangi dan cintai, namun justru kaum lelaki yang mereka sukai, bercinta antara lelaki dengan lelaki. Perkara ini telah lama berlaku. Hal tersebut Allah Subhanahu wa taala jelaskan dalam Al-Quran, dalam surah Al-A'raf ayat 80 sehingga ke 82. Allah berfirman dan bermaksud, kami juga telah mengutus Lut, iaitu Nabi Lut, ketika dia berkata kepada kaumnya, mengapa kalian melakukan perbuatan keji yang belum pernah dilakukan oleh seorang pun sebelum kalian di dunia ini? Sungguh kalian telah melampiaskan syahwat kalian kepada sesama lelaki, bukan kepada perempuan. Kalian benar-benar kaum yang melampaui batas. Dan jawapan kaumnya tidak lain hanya berkata, usirlah mereka, Lut dan pengikutnya, dari negeri kalian ini. Mereka adalah orang-orang yang menganggap diri mereka suci. Dalam catatan sejarah, kaum Lut adalah kaum pertama dalam sejarah manusia yang melakukan homoseksual. Oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Lut alaihissalam untuk berdakwah dan mengajak penduduk desa Sodom menuju kebenaran. Namun sayangnya mereka justru mengusir Nabi Lut alaihissalam setelah merasa marah dengan dakwah Nabi Lut alaihissalam. Mereka bahkan berani menentang, berani mencabar untuk Allah Subhanahu wa taala mendatangkan azab kepada mereka. Na'udzubillah. Sahabat semua, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ankabut, Allah berfirman, dan ingatlah ketika Lut berkata kepada kaumnya, sesungguhnya kamu benar-benar mengerjakan perbuatan yang amat keji yang sebelumnya belum pernah dilakukan, dikerjakan oleh seseorang pun dari umat-umat sebelum kamu. Apakah sesungguhnya kamu mendatangi lelaki, menyamun dan mengerjakan kemungkaran di tempat-tempat pertemuan kamu? Maka jawaban kaumnya tidak lain hanya mengatakan, datangkanlah kepada kami azab Allah jika kamu termasuk orang-orang yang benar. Agar umatnya berani menentang azab Allah, Nabi Lut alaihissalam kemudian berdoa. Nabi Lut memohon pertolongan kepada Allah sebagaimana diceritakan dalam Al-Quran dalam surah Al-Ankabut. Ia bermaksud, ia berkata, ya Tuhanku, tolonglah aku atas kaum yang telah membuat kerosakan. Akhirnya Allah kemudian mengabulkan doa Nabi Lut alaihissalam, malaikat untuk menimpakan azab yang begitu pedih kepada penduduk kota Sodom, sebagaimana yang diceritakan dalam Al-Quran dalam surah Al-Qamar ayat ke-33 sehingga 36. Allah berfirman, kaum Lut pun telah mendustakan ancaman-ancaman daripada nabinya. Sesungguhnya kami telah menghembuskan kepada mereka angin yang membawa batu-batu yang menimpa mereka, kecuali keluarga Lut. Mereka kami selamatkan di waktu sebelum fajar menyingsing sebagai nikmat dari kami. Demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Dan sesungguhnya dia, Nabi Lut, telah memperingatkan mereka akan azab-azab kami, maka mereka mendustakan ancaman-ancaman tersebut. Dalam surah Al-Qamar ayat yang ke-33 sehingga ke-36. Sahabat semua, meskipun demikian, isteri Nabi Lut tidak selamat dalam musibah tersebut, kerana isteri Nabi Lut alaihissalam juga tergolong tidak beriman. Allah berfirman yang bermaksud, kecuali Lut beserta pengikut-pengikutnya, sesungguhnya kami akan menyelamatkan mereka semua kecuali istrinya. Kami telah menentukan bahawa sesungguhnya ia termasuk dalam golongan orang-orang yang
tertinggal bersama orang-orang yang kafir yang lain. Surah Al-Hijr ayat 59 sehingga ke 60. Sahabat semua, pada akhirnya penduduk kota Sodom pun telah diazab dan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kota tersebut kini terletak di sebelah utara Laut Merah, sedangkan menurut penelitian arkeologi, kota tersebut kini diduga berada di wilayah Laut Mati yang terbentang di antara perbatasan Jordan. Demikianlah kisah kaum Nabi Lut AS yang menentang azab Allah Subhanahu wa taala. Dalam muka bumi ini kita sebenarnya adalah lemah. Kita perlu bantuan. Jadi manusia yang punya Tuhan, yang ada tujuan, hidup sesuai dengan berpasangan yang normal. Bagi menghadapi masalah ini, sahabat semua yang lain terus doakan moga Allah berrahmat dan kasih sayang kepada mereka sahabat kita yang berada dalam situasi tersebut, yang berada dalam masalah tersebut. Moga Allah beri petunjuk dan kebaikan. Kita sebagai insan, kita cari penyelesaian. Orang yang berautoriti berganding bahu untuk beri bantuan, beri kaunseling dan bimbingan agar kembali ke pangkal jalan, menjadi manusia yang beriman bila mati sudah ada bekalan untuk berhadapan dengan hari penghitungan. Ayo beri kebaikan, beri manfaat kepada semua orang. Sahabat semua, moga bermanfaat. Jadikan ini sebagai pengajaran dan iktibar kepada kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala redha kepada kita. Cukup sekedar itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.